Sé ngolu katok medi jolai takbo, odokké dorsa dubo, appíng odokké mane. Hey guys, lékoda ngok Ankur Pegu YouTube channel so appíng kumríksudung, appíngém Bhogali Bihur shubhechha jonaisu ngolukké. Sé katok Ratanpur Miri, 2 nong Ratanpur Miri sokké ngolukké medi jolai takbo. Katok uksa dubo, élé. Ngolukké mane taniké alé ursu gelam, sé katok anu so, élé anu ursu gelam ngolukké sé bomtung, ngolukké sé ambukko aru aliyé, ngolukké jikunu der bostu dung, anu ngolu mane so kinam ramnam jokpé lagidak, babe para aipé lagidak, so luge pilige, so, appíngé video sim katé dulangka. Sé ngolu katok medi jolai takbo, odokké dorsa dubo, appíng odokké mane amsul dung, ngolukké Ratanpur Miri, 2 nong Ratanpur Miri sokké, katok appíng. Supak ngolu ursu poyé, odokké ambuk purirém iyeku, appíngé video sém katé lutoka. Supak ngoluk ambukém pidubong sa mask ngolukké. Kangkan kayumé ngolukké mask dordu lakko dorab yanam ida. Ei Gongamo, kinam ramnam gípalangka Ichor. Ngolukké éra poriyal gílen gelam ngolukké bor ko ladak, katok bulu bor dém lalu, video sém so katé luto. Hey guys, supak ngolu garak kubo, ngolu amsu takbo odokké supak, élé katok medi dé uktil dung, odokké élé bulu tani kiri dé mane amsu til dung. So, bilang ngolu amsu dé amsu takbo odokké, ngolukké niyom niti dém ngambe takbo, odokké dé kinmangém sin té kinnama dém itu bong, odokké so, sirok video sém sokkolok mapam nama dubong. Aru lékoda ako ngok channel sok appíngém Bhogali Bihur shubhechha jonaisu, odokké dobong sirok video sém sokkolok mapam nama dubong. Next video ríksulang, see you.